Der Alte Bahnhof wie ausgestorben. Ein kalter Wind zog durch die zerbrochenen Fenster, liest die Rost igen Skilder klaren und spielt mit den vergilbten Fahrplänen, die schon lang niemand mehr beachtet hat. Linus Schritt halten auf den Betonplatten weiter, während sie vorsichtig über die Gleise balanciert. Sie wussten selbst nicht genau, warum sie sich von diesem Ort so eingezogen fühlt. Vielleicht war es die morbid still, vielleicht das Versprechen von etwas Verbotenem. Ihr Blick fiel auf den Waggon, der seit Jahren dort stand, halb überwuchert von wildem Fu. Sein Rotbraunfarb war langst verblasst, die Türen standen ihnen spalt offen, als würde sie einladen. Ein Schauer lief ihr über den Rücken, doch zugleich spürt sie ihn unerklärlich warm in der Brust. Langsam trat sie nachher, strich mit den Fingern über das kalte Metall und atmet tief ein. Der Geruch von Rost, altem Holz und etwas undefinierbarem lag in der Luft. Mit einem Ruck zog sie die Schwere auf, die mit einem langen, gequälten Narren nachgab. Innen war es dunkel, nur ein schwacher Streifen Mondlicht drang durch die Ritzen. Linus Augen brauchten einen Moment, sich in die Finsternis zu gewöhnen. Die Sitze waren mit Staub bedeckt, doch es war, als hat die Zeit stehen geblieben. Sie setzten sich, glitt mit der Hand über das zerschlissene Polster und lot dem Pochen ihres eigenen Herzens. Plötzlich ein Geräusch. Ein Nacken, leise, aber deutlich. Sie erstarrt. War sie alien? Hallo, ihr Stimme klang wie sie lot in der Enge des Waggons. Kein Antwort. Nur das Whispern des Winds, der durch die Ritzen drang. Doch dann, Schritt. Ganz leise, nach her Command. Ihr Atem beschleunigt sich, und ein prickelndes Gefühl kroch ihr Wirbelsaal hinauf. Angst. Ja. Aber auch etwas anderes, etwas viel tiefers. Ein Schatten bewegt sich am Ende des Waggons. Groß, schlank, fast eins mit der Dunkelheit. Ist da, flüstert sie diesmal, doch ihr Stimme zittert. Die Gestalt trat nachher, langsam, wie ein Raubtier, das sein Beut nicht verschrecken wollt. Ein Hauch von Leder, gemischt mit dem schweren Duft von Rock und etwas Unbekanntem, erreicht sie. Lena kennt nicht anders, als diesen Geruch tief einzuatmen. Du solltest hier nicht sehen, sagte ihn tief Stimme, rau, aber faszinierend. Ihr Kettel war trocken. Und du, bracht sie hervor. Ein kurzes Lachen, dunkel und vibrierend. Vielleicht bin ich hier, weil ich auf dich gewartet habe die Wort treffen sie wie ein elektrischer Schlag. Unmöglich, könnt sie nicht kennen, und doch klang es, als wasseint mehr über sie, als sollt. Kam noch nachher, und im schwachen Licht könnt sie nun konturen erkennen, Breitschultern, in aufrecht Haltung, Augen, die im Hall dunkel wie Glut aufleuchteten. Lena wollte zurückweichen, doch sie kennt nicht. Ihr Bein gehorchten ihr nicht, als hat der Wagen selbst sie gefesselt. Beugt sich leicht zu ihr hinunter, und sie spürt die Hitze seines Atems auf ihrer Haut. Warum bist du hier, fragte diesmal leiser, fast wie ein Flüstern, das direkt in ihr Ohr kroch. Ich weiß es nicht, haucht sie. Etwas hat mich hergezogen seine Lippen verzogen sich zu einem kaum wahrnehmbaren Lächeln. Vielleicht war dieses etwas ich die Dunkelheitsgeendichter zu werden, während sich vor sie stellt. Sie spürt die Nahe, den Druck seiner Präsenz, als würde den ganzen Raum ausfüllen. Ihr Herzschlag schneller, jeder Schlag wie ein Trommelfeuer. Hab die Hand, zagert einen Moment, dann strich mit den Fingerspitzen über ihr Wange. Warm, fest, kontrolliert. Lena's Atem stockt. Es war in ein Fake Berührung, und doch hat sie das Gefühl,
als wordy ihr Körper in Flammen aufgehen. Dein Herz verrat dich, mermelt warend ihren Puls am Hals spürt. Es schlagt so schnell weil du mir Angst machst, flüstert sie. Oder weil du mich willst, sein Stimme war samtig, gefährlich. Ein Zittern für sie. Sie was ain't kein Antwort, oder wollt kein finden. Als in ihr Schrie nachflucht, doch bleib sie. Draußen pfeift der Wind, liest die de Wagens klappern, doch drinnen herrscht in Hitze, die nicht von der Welt de draußen stammen könnt. Sein Hand glitt von ihrer Wange langsam über ihr Schulter, bleiben ihrem Arm liegen, schwer, Besitzer griefend. Dies ist kein Ort für Unschuldig, rond bugt sich so nah heran, das sein Lippen fast die ihren berührten. Wenn du bleibst, wirst du in anders verlassen, als du gekommen bist ihr Lippen öffneten sich unwillkürlich, doch noch bever sie etwas erweitern legt sich ein tieferschatten überbeid, als ob die nach selbst sich verdichtet. In diesem Augenblick was ain't Lena, das dies erster Anfang war. Lena saß wie gelähmt, waren der Fremddicht vor ihr stand sein Handrut immer noch in ihrem Arm, fest, als könnt sie Leichtigkeiten sich sehen, wenn wollt. Die Dunkelheit im Wagenski sich sie herum zusammen zu sehen, doch spürt sie keinen Druck, sondern ein seltsame Warm, die in ihr aufstieg. Du weißt, dass du hier nicht allein bist, sagte sein Stimme so nah, dass sie in ihrem Innersten vibriert. Aber, bist du, ihr Flüstern war kaum hörbar, mehr ein Bekenntnis ihrer Verwirrung als nicht frisch. Ein Schatten eines Lächelns huscht über sein Gesicht. Gemmend, der Ort wie diesen bewohnt. Ort, die Verlassen doch voller Geschichten sind. Vielleicht bin ich einer dieser Geschichten sein Blick war so intensiv, dass sie wegsehen musseint. Doch sie tat es nicht. Gendiet was in seinen Augen sie fest, als gab es kein Entkommen. Bugt sich noch ein Stück naher, der Duft noch rock letter wordy starker. Lena spürt, wie sich ihr Nacken Haar aufstilten. Angst. Oder das Leis, gierig Kribbeln von Verlangen? Sie könnt es selbst nicht mehr unterscheiden. Warum fühlst du dich von mir eingezogen, fragte unvermittelt. Ihr Lippen betten. Ich weiß es nicht. Vielleicht, weil du gefährlich bist sen Lächeln vertieft sich, diesmal dunkler, ender. Gefahr Lust liegen nah beieinander lies ihr Schulter los set sein sich langsam neben sie auf dieser Schlesien Sitzbank. Das Polster quietscht unter seinem Gewicht, der Staub wirbelt auf. Einen Moment lang herrscht ein gespenstisch still, nur das rhythmisch Klopfen ihres Herzens war hörbar. Horst du das, neigt den Kopf, legt den Finger leicht in ihr Brust, genau dort, wo ihr Herz wild poket. Es schreit noch etwas, das du dir nicht ingestest du kennst mich nicht, flüstert sie, doch die Wort wirkten kraftlos. Sen Finger glitt von ihrer Brust hinauf zu ihrem Schlüsselbein, dann langsam ihren Hals entlang. Jed Berührung brandt wie Feuer auf ihrer Haut, lies ihren Atem stocken. Vielleicht kenn ich dich besser, als du denkst. Vielleicht tragst du schon lang diesen Hunger in dir Lena wollt weiter sprechen, doch der Klang seiner Stimme fehlte sie. Sprach nicht wie jemand, der sie verführen wollt, sondern wie jemand, der etwas aufdeckt, das tief in ihr verborgen lag. Du, ihr Stimme war kaum hörbar, zögerlich. Was willst du von mir, sein Hand bleiben ihrem Hals liegen, da man sie Gefinger berührten sanft ihr Ot, als hielt sie zwischen Leben Ekstase. Ich will sehen, ob du den Mut hast, zu bleiben. Ob du bereit bist, dich dem Zustellen, was dich hierher geführt hat sie schluckt schwer. Ein Teil von ihr wollt aufspringen, hinausrennen,
Den kalten Nachtwind auf der Oatspuren und nie wieder zurückblicken. Durch der Tiel, dieser Tiel wold tiefer gehen, wold wissen, was es bedeutet, sich dieser fremden, dunklen Energie hinzugeben. Du zitterst, stellt fest. Sein Stimme klang fast zortlich. Aber es ist kein Zittern der Angst ruckt nach nachher, bis nie fast sein bereden. Der Raum zwischen ihnen schmalste in, als hat nie existiert. Lena sog scharf die Luft ein, als sein Finger ihr Kinnlinie entlang glitten und ihr Gesicht zu ihm dritten. Sag mir, Lena, flüstert und sie zuckt zusammen, was ain't ihren Namen. Sag mir, dass du es willst ihr Lippen öffneten sich, doch kein Lot kam heraus. Nur ein Hoch, ein unsicherer Atemzug. Sie konnte nicht lügen, nicht vor ihm, nicht vor der Glut in seinen Augen. Ich, begann sie, ihr Stimme brüchig. Ich will und ich fürcht zugleich ein tiefes, kelliges Lachen entwich ihm. Das ist die ehrlich Saint Antwort, die du geben kannst sein Hand wandert nun in ihr Haar, spielt mit einer Strani, sag sie sanft, bis ihr Kopf sich neigt. Sein Gesicht kam so nah, dass sie den warmen Hoch seiner Lippen spürt. Doch kussaint sie nicht, noch nicht. Stattdessen hielt sie in dieser schmerzhaften Spannung, lies sie fast flehen. Du wirst lernen, das Verlangen nicht stillsteht, murmelt Es frisst sich durch den Gedanken, bis du dich ihm ganz hingibst ihr Hand krüllten sich in den Stoff ihrer Jacke, halt zu finden. Als in ihr Bett, und doch wold sie diesen Moment hinausogern, so wie es tat. Und wenn ich fliehe, fragte sie heiser. Sein Augen verengten sich, ein Funkeln darin, das wie ein Versprechen wirkt. Dann finde ich dich wieder. Denn jemand entkommt einem Schatten, wenn einmal gefallen ist lies ihr Haare los, nur im nächsten Augenblick ihr Hand zu ergreifen. Sein Finger verschränkten sich mit ihren, fest, fordernd. Komm wohin, nach hinten, sagte schlicht. Dorthin, wo die Nacht dichter ist. Wo man nur noch mit, folgt, und als ihr verschwindet ihr Rast. Jeder Instinkt warnt sie, doch ihr Fusse gehorchten ihm, sie sanft hochzog. Der Wagen ist unter ihren Schritten, sie tiefer ins Dunkel gingen, Schritt für Schritt, begleitet von dem dumpfen Grollen der Windstraßen. Und Lena wassaint, dass sie gerät in Grenzüberschritt, von der es kein Zurück mehr geben würde. Der hintere Teil des Wagens war noch dunkler, fast völlig in Schatten gehüllt. Nur ein schmaler Lichtstrahl des Monds fiel durch ihn zerbrochen Skype, zeichnet silbern Konturen auf den Boden. Staub tanzt in der Luft, jeds ihrer Schritt wirbelt in auf wie Erinnerungen, die lang verborgen Joassen waren. Lena folgt ihm widerstandslos. Ihr Hand lag fest in seiner, und obwohl sie jederzeit hat losreißen können, tat sie es nicht. Etwas in seiner Beruhren lies sie fallen, das die Kontrolle hat, und das sie dies Kontrolle unbewussten in abgeben hat. Her, murmelt bleib abrupt stehen. Dreht sich zu ihr, und für einen Moment könnt sie die Hart seiner Gesicht erkennen, markant, unerschütterlich, mit einem Blick, der durch sie hindurchs Hensgehen. Warum ich, wagte sie zu fragen, ihr Stimme brüchig. Senkt den Kopf, so dass sein Lippen fast ihr Ohr berührten. Weil du gekommen bist. Niemand betritt diesen Ort zufällig sein Wort liesen sie frosteln, und gleichzeitig durchsucht sie ein warmes Beben. Sie wollt widersprechen, doch tief in ihr wassaint sie, das recht hat. Schon seit Wochen hat sie den Drang verspürt, her zukommen, als würde ihn unsichtbar macht sie rufen. Du hast es gespürt, nicht wahr, sein Stimme war wake, beinahe zortlich.
Dieses Ziehen in deiner Brust. Der Hunger, der dich nachs halt sie nicht unwillkürlich, die Kettel trocken. Ja, aber ich habe es nie verstanden jetzt wirst du es sein Finger glitten in ihrer Hand entlang, lassen sich von ihr, nur in ihrer Taille wieder halt zu finden. Fest sag sie nachher, bis kaum ein Atemzug zwischen ihnen bleib. Lena sag scharf die Luft ein. Ihr Hers rast, ihr Körper spannt sich, doch nicht aus Angst, sondern aus Erwartung. Du bist viel zu lang weglaufen, flüstert Aber hier gibt es kein Entkommen mehr die Wortschwetten zwischen ihnen, schwör wie ein Schwur. Sie spürt seinen Körper dicht in ihrem, die Hitze, die von ihm ausging, als wär selbst ein Laterns für im Schatten. Ich, weiß nicht, ob ich das kann, flüstert sie. Sein Hand wandert hoher, legt sich in ihren Nacken, warm und bestimmt. Du kannst. Du willst es schon langst. Als, was dich zurückhalt, sind die eigenen Ketten ihr Augensuchten die Seinen, fanden dort Dunkelheit, aber auch ein Funkeln, das sie nicht loslässt. Etwas Verbotens, etwas Versprechen's. Wenn du mir vertraust, sag die leise, wirst du dich fühlen, die du nie für möglich gehalten hast sie was ain't nicht, warum sie ihm glaubt. Doch sie tat es. Sein Lippen berührten endlich die ihren. Kein sanfter, zagierlicher Kuss, sondern ein tiefer, fordernder. Ein Kuss, der Besitz ergriff, der keinen Zweifel ließ. Lenas Körper schmalz unter dieser Wucht, als hat sie all die Jahr auf genau diesen Moment gewartet. Ein Stonen entwich leise, aber unkontrolliert. Sein Hand in ihrem Nacken verstärkt den Druck, hielt sie fest, während die Andier über ihren Rücken glitt, sie in sich zog, bis ihr Körper sich pressten. Die Dunkelheit sie herum verschwamm, der Wind draußen verstummte. Als, was existiert, war dies Hitze, dieses Verschlingen, das sie beid ergriff. Lena fühlt sich gleichzeitig verloren und gefunden. Jeder Widerstand in ihr brach zusammen, sitzt durch ein Verlangen, das sie selbst überrascht. Ihr Finger verkrallten sich in seinem Hemd, zigen in nachher, als kann sie in nie genug haben. Lässt den Kuss abrupt, nur mit seinen Lippen ihren Hals entlang zu gleiten. Seine Streifen ihr Ot, gerade so, dass ein Schauer durch ihren Körper fuhr. Dein Geschmack, ist gefährlich sus, murmelt Sie war außer Atem, ihr Brust hab und sink sich schnell. Was tust du mit mir, ich erweck dich sein Stimme war rau, heiß. Und ich werde nicht aufhören, bis du es zerlässt ihr Niegeben fast nach, doch hielt sie fest, stutzend sie mit einer stark, die ihr ebenso halt wie furcht gab. Sen Atem brandt auf ihrer Ot, sein Finger zeichneten unsichtbar Linien, die ihr Blut in Wallen brachten. Du bist wie Führer, hocht sie, kaum fähig, die Wort zu formen. Lacht leise, dunkel. Nein, Lena. Du bist das Führer. Ich bin nur der Schatten, der dich entfacht dies Wort treffen sie tief. Nies über hat sie sich so lebendig, so roh gefühlt. Als, was sie kannt, jed Sicherheit, jed Grenz, lässt sich in diesem Moment auf. Und waren sein Lippen ernut die ihren fanden, waren sein Hand ihr Hüften fester umschlossen, was ain't sie, der Wagen war nicht nur ein verlassener Ort. War ein Tor, so etwas, das sie unwiderruflich verandern würde. Der Kuss lies sie taumeln, als hat jemand den Boden unter ihren Füßen weggezogen. Als dreht sich, doch der Halt seiner Hand in ihren Hüften hielt sie fest verankert. Der Wagen naht bei jeder Bewegung, als würde ihr nahe, ihr Hitze nicht ertragen. Lena at mit hastig, ihr Lippen geschwollen von der Intensität seines Munds.
Sie wollt etwas sagen, Gendigen Erklärung, doch die Wort bleiben ungesägt. Stattdessen fühlt ein elektrisches Kribbeln ihr Glieder, ein Sog, dem Sie nicht entkommt. Sog Sie tiefer in den Schatten, dorthin, wo selbst der Strahl nicht mehr reicht. Nur Dunkelheit gab Sie, und doch fühlt Sie sich nicht blind. Jeder Atemzug, jeder Hoch seiner Oten ihrer War-Orientierung genug. Hier, bist du nur du selbst, rond waren sein Finger über ihren Rücken stricken, jedline, jeden Nerv zum Klingen brachten. Kein Masken, kein Lügen und du, hocht Sie. Bist du wirklich, sen Mund verzog sich zu einem Geheimnis wollen lacheln, das Sie nur spüren, nicht sie henkend. Einschatten. Aber viel leichter, denn du brauchst die Wurzeln tief in ihr Bewusstsein, waren sein Hand über ihren Körper glitten, fordernd, aber nie hastig. Ski jed Reaction prüfen, jed Ganzehot, jed Zittern, das Sie durchlief. Lena war überrascht von sich selbst, statt Zurückgewichen, offnet Sie sich diesem Spiel, lies in Lesen, was Sie nie zugeban hat. Dein Körper lügt nicht, flüstert als sein Finger in ihrer Taille verweilten. Schreit nach mehr ein Zittern lief durch Sie, ein Geständnis ohne Wort. Sie was saint, hat recht. Sein Lippen fanden ihren Hals, zigen heiß per von der Schulter bis zum Ohr. Lenas Kopf neigt sich unwillkürlich zur Seite, ihm mehr Raum zu geben. Ein leises, Unterdruck Surfsen entwich so, murmelt als hat auf dieses Zeichen gewartet. Lena schloss die Augen. Bilder fluteten ihr Inners, nicht nur der Mann vor ihr, sondern auch die Erkenntnis, wie sehr Sie selbst diesen Moment herbeigeschient hat. Vielleicht schon lang, bevor Sie den Waggon überhaupt betreten hat. Sein Hand wandert tiefer, glitt über ihr Haupt, strich über ihr Seat, bis Sie den Sommiers Pullovers erreicht. Dort verhört als würde ihr still die Wall lassen. Ihr Atem stockt. Ein Teil von ihr wollt neen sagen, doch der Ender, viel lauterer Teil, flüstert, jetzt oder nie. Sie observiert ihr Arm, lies in den Stoff über ihren Kopf ziehen. Kalte Strich über ihr Ot, sofort gefolgt von der Warm seiner Hand, die jet Unsicherheit erstickt. Schon, murmelt sein Stimme tief und rau. So viel schöner, wenn du dich nicht versteckst ihr Wangen branden, doch Sie wich seinem Blick nicht aus im Hall dunkel erkannt Sie das Glühen seiner Augen, kein Teil darin, nur Hunger und Bewunderung. Du bist verrückt, flüstert Sie, halb Schmiss, halb atemlos. Vielleicht, erweitert waren sen Damen sanft über ihr Lippenstrich. Aber heute Nacht gehorst du diesem Wahnsinn sen Kuss viel harder diesmal, tiefer, so dass Sie sich gegen indruckt, nicht die Kontrolle zu verlieren. Ihr Hand fanden den Weg zu seinem Nacken, gruben sich in sen Haar. Als in ihr wollt mehr von diesem Führer, mehr von ihm. Der Wagen ächzt, als Sie sich gegen die kalte Wand drängen lies. Metal im Rücken, Hitze vor ihr. Sie spürt die Spannung seines Körpers, die Kraft, die zurückhielt, wie ein Wille, die jeden Moment brechen könnt. Sag es, flüstert zwischens Kussen. Sag, dass du bleibst Lena rang nach Luft, ihr Herz hammert. Ich, bleib ein zufriedens Nuren entwich seiner Kettel, warend ihr Wort mit einem langen Kuss besiegelt. Die Dunkelheit Sie herumverstumt, selbst der Wind drossenski en den Atem anzuhalten. Als, was zählt, war dieser Augenblick, dies Vereinigung aus Gefahr und Begierde. Sein Hand erkundeten Sie weiter, tiefer, vertrauter, als hatten Sie nie in Grenz gekannt. Und jedes Mal, wenn Sie glaubt, ihr Verlangen kann nicht größer werden,
Bewies ihr das Gegenteil. Lena was saint, sie überschritten Schwell, von der es kein Zurück gab. Doch zum ersten Mal in ihrem Leben folgt sie sich nicht verloren, sondern gefunden. Gefunden, in den Schatten eines verlassenen Waggons. Lena spürt die kalte Metalwand im Rücken, waren sein warm sie wie ein Feuer ummelt. Die Gegensätze, kalte Hitze, Schatten Glut, verschmalzen zu einer Spannung, die ihr den Atem raubt. Sein Finger zeichnet Muster auf ihrer Haut, als wohl sie Karte für Karte nu entdecken. Du zitterst immer noch, murmelt gegen ihr Lippen. Weil du, als in mir durcheinander bringst ihr Stimme war kaum hörbar, ein Flüstern, das fast im Wind ertrank, durch die Ritzen de Waggons pfiff. Sen Blick wurde dunkler, als ihr Wort aufzog. Durcheinander, oder endlich richtig, sie was ain't kein Antwort. Viel leicht beides. Doch ihr Hand, die unruhig seinen Rücken entlang strichen, varieten langst, das sie mehr wollt, als sie zugebenkend. Ihr griff ihr Handgelenk, fahrt sie nach oben, presst sie sanft gegen die Wand hinter ihr. Die Haltung war bestimmt, aber nicht grob, viel mehr in Einladung, sich fallen zu lassen, während ihr die Kontrolle übernahm. Lenas Atem beschleunigt sich, als so nachkam, das sein Brust ihr strieft. Falls du es, fragte sie nicht, unfähig, Wort zu formen. Sen Mund fand ihren Hals wieder, die Esmal Leidenschaftlicher, tiefer. Sein seine Hinterliesen flüchtig spüren, die auf ihrer Haut brannten. Lenas Kopf legt sich zurück, ein leises Gucken entwich Sie spürt, wie ihr nie nachgeben, doch hielt sie fest, als was ain't gena, wenn sie in den Rand kam. Du gehorst nicht in die still, rond waren sein Lippen ihr Schulter striefen. Dein Herz war nie für Ruhe geschaffen sie wollt weiter sprechen, doch ihr Körper variiert sie. Ein Wagen von Hitze durchströmt sie, lies sie beben. Jed Berührung, Jed bewegen lies sie tiefer sinken in diesen Strudel aus Lust und Schatten. Sein Handlisten sich von ihren Handgelenken, glitten stattdessen über ihr Taille, ihr Hüften, als wohl sie vollkommen erfassen. Lena gucket, als sie in sich zog, so fest, dass kein Platz mehr zwischen ihnen bleib. Ich, verliere mich, hocht sie. Gena das sollst du, antwortet sein Stimme tief und samtig. Nur wenn du dich verlierst, kannst du dich nu finden kussaint sie erneut, harder, ungeduldiger. Die Esmal antwortet sie ohne Zagern. Ihr Finger verkrallten sich in seinem Hemd, zagen in tiefer in ihr Chaos. Der Kuss war roh, verlangend, ein Tanz aus bisschen und Surfzern. Der Wagen naht, als werden die Schatten selbst den Rhythmus ihrer Begegnung begleiten. Draußen schlug der Wind gegen die Metalwände, doch drinnen herrscht eine Hitze, die Jed kalte verschluckt. Lena spürt, wie sein Hand wieder ihren Rücken hinaufwanderten, ihr Halt geben, während sie leicht anhob. Reflexartig schlang sie ihr Bein sein Hüften, und in diesem Moment wassaint sie, dass sie kein Grenzen mehr kannt. Ein erstes Stonen entwich während sie gegen die Wand hielt, sein Lippen über ihr Haut wanderten, zwischen sanftem Kuss und fordernder Gier wechselnd. Jeder Atemzug war ein Bekenntnis, Jed Zittern ein Ja. Du bist mutiger, als du denkst, murmelt zwischen den Kussen. Und du, gefährlicher, als ich wollt sen locken war tief, vibrierend, fast wie ein Versprechen. Gefahr hat dich doch Gena higher hergefahreit Lena spürt die Wahrheit in seinen Worten. Sie hat jederzeit fliehen können, doch sie hat sich für den Schatten entschieden. Für ihn. Trug sie ein Stück nach hinten, tiefer ins Dunkel de Waggons. Dort, wo selbst das Schwachlicht keinen Weg mehr fand,
lies ersie san feet auf einem Sitz nieder. Das Polster war kalt und staubig, doch insaner nahe spurt sie nix als Hitze. Bugt sich über sie, und sein Augen gluten im Hall dunkel, als gehorten sie nicht zu einem Menschen, sondern zu etwas, das jenseits der gewöhnlichen Welt existiert. Von nun gibt es kein Verstecken mehr, sagte waren sein Finger erkundeten, forschend, besitzergreifend. Du bist hier, weil du es wolltest, auch wenn du es dir nie ingestanden hast Lena schloss die Augen, lies sich in sein Wort fallen. Sie was saint, das recht hat. Jed Faser ihres Korpers, Jed Gedanke, Jed Fantasy hat sie in diesen Punkt gefeiert. Und jetzt gab es nur noch den Schatten, und das Feuer, das in ihr entfacht hat. Lena saß auf dem alten Polstersitz, die Dunkelheit des Wagens sie wie ein dichter Nebel. Doch dies Dunkelheit war nicht bedrohlich, sie war lebendig, pulsiert wie ein Herz, das nur für sie schlug. Und inmitten dieser Schatten war sein Körper noch immer nah, sein Hand wie Fesseln, die sie gleichzeitig hielten und freigeben. Du weißt, dass du das nie vergessen wirst, oder, flüstert sein Lippen dicht in ihrem Ohr. Sie schloss die Augen und nickt, während ein warmes Beben durch sie lief. Ich weiß, aber ich will es nicht vergessen ein leises, tiefes Lachen entwickeln. Gut. Dann werde ich dafür sorgen, dass du es fühlst, mit jedem Atemzug, jedem Herzschlag legt sein Hand auf ihr Schultern, lies sie über ihr Arm gleiten, und Lena spürt, wie ein Feuer durch ihren Körper schoss. Ihr Knie zitterten, ihr Hand suchten Halt, fanden in insanem Rucken. Jed Beruhren war wie ein Funk, der in ihr Flamme entfacht, die sie nicht kontrollieren konnte. Sein Augen suchten ihr, gluten im schwachen Mondlicht, und in diesem Blick lag etwas Unergründliches, etwas, das sie gleichzeitig verängstigt und anzog. Du gehorst hierher, murmelt Zu mir. Zu diesem Moment ich, sie konnte den Satz nicht binden, unterbrach von einem weiteren Kuss, der all ihr Wort verschlang. Sein Lippen waren fordernd, verlangend, doch sanft genug, sie in den Bann zu ziehen. Lässt den Kuss nur kurz, strich ihr über die Wange, lies sein Finger in ihrem Haar spielen. So viel's adjourn, du musst lernen, dich fallen zu lassen Lena at mich spurt, wie ihr Sinn brannten. Ich werd rau dir, flüstert sie. Ein warmes Lächeln huscht über sein Lippen, das sie wie ein Welle überrollt. Dann offen dich sein Hand wanderten nun tiefer, erkundeten ihr Taille, ihr Hüften, glitten über den Rücken, als wollten sie wollig ausfüllen. Lena gucket, ein leises Stonen entfloh ihr, und sie spürt, wie Jed Faser ihres Körpers noch mehr verlangt. Du bist wie ein Magnet, murmelt Und ich, kann nicht widerstehen sein Lippen fanden wieder ihren Hals, zigen Kreis, hinterließen brennen spüren, die Lena in Flammen setzten. Sie schloss die Augen, lehnt sich in, während ein Strom von Hitze, Lust und Angst sie durchströmt. Sag mir, dass du es willst, flüstert Ich will, ihr Stimme war brüchig, doch entschieden. Ich will als ein tiefes, vibrationsreiches Lachen entwickeln. Dann bekommst du als bugt sich über sie, lies seinen Körper gegen ihren pressen, so dass sie die warm und stark spüren könnt. Jed Bewegung, Jed Beruhren war in Mischung aus Verlangen und Dominanz, die sie zugleich fesselte und befreit. Lena spürt, wie die Dunkelheit des Wagens dichter wurde, als ob sie die beiden verschluckt. Doch in diesem Schatten war sie nicht alien, sie war lebendig, aufregend, berauschend. Du bist anders als alle, die ich je getroffen habe,
flustert sein Stimme rau vor Verlangen. Du zitterst, aber du kämpfst nicht. Du lässt dich fallen weil du mich hältst, hocht sie. Und weil ich es will sen lacheln vertieft sich, und bugt sich nud herab, kussaint sie leidenschaftlich, verlangend, waren sein Hand über ihren Körper glitten, jed Reaction, jeden Surfser studierend. Lena Fold, wie ein Sog sie packt, starker als, was sie gefolgt hat. Ihr Hers hammert, ihr Sin Branton, und sie wassaint, das sie in einem Punkt kommen war, von dem es kein Zurück gab. Bist du bereit, als hinter dir zu lassen, fragt Lies, nur für sie horbar. Als, flustert sie, als wär es ein Schwur. Sen Blick durchbohrt sie, intensiv, durchdringend, dann sag sie nachher, verschmals wieder mit und in diesem Moment der Waggon selbst zu verschwinden. Als, was zählt, war der Schatten, das Feuer, die Glut, die sie bei den Halt. Lena wassaint, das sie nicht nur einen Mann gefunden hat, sondern in Dunkelkraft, die sie gleichzeitig verangstigt und anzig. In Präsens, die sie verandern würde, und die sie doch nicht missen wollt. Und warend sie sich in seinen Armen verlor, spürt sie, dass dies erster Anfang war, dass der Schatten im Verlassenen Waggon noch viel Geheimnis bereithielt, die sie entdecken würde. Die Dunkelheit hat sich über den Waggon gelegt wie ein dichter Schleier, und doch war als Lena herum lebendig. Jeder Atemzug, jeds Herzklopfen, jed Berührungsgefühl und den Raum selbst zu erfüllen. Sie lag in seinen Armen, ihr Körper ein Spiegelbild von Hitze und Verlangen, waren die Schatten ihr Bewegungen verschluckten und zugleich verstarkten. Du bist hier geblieben, flustert sein Stimme tief und rau. Trotz der Angst. Trotz der Zweifel weil ich es wollt, hocht sie. Weil ich dich wollt sen lacheln war dunkel, fast gefährlich. Und du hast keine Ahnung, wohin dich das verreit druck sich dichter in sie, die warm sens Körperski und jet unsicherheit ausgelasken. Lena spürt die Kraft seiner Hand, die sie hielten, und gleichzeitig die Sanftheit, mit der jed Reaction, jed Zittern, jed Bewegung fehlt. Es war wie ein Tanz zwischen Besitz und Hingabe, zwischen Lust und Kontrolle. Seine Lippen fanden wieder ihren Hals, zigen Kreis, und Lena stont leise, unfähig, die Kontrolle über ihr Verlangen zu behalten. Die Hitze, die zwischen ihnen entstand, war wie Feuer, das als alte vibrant und nur noch sie bei Zurücklies. Du bist brennend und doch verletzlich, murmelt sein Stimme ein Echo in der Dunkelheit. Und genau das macht dich so unendlich begrenzenswert Lena schloss die Augen, ließ sich von seinem Rhythmus tragen, von seinem Atem, seiner Warm, seinen Berührungen. Als Ende, die Welt, die Vernunft, die Vergangenheit, war verschwunden. Nur der Schatten und das Feuer existierten noch. Lässt den Kuss, nur mir ins Gesicht zu flüstern, ich werde dich nicht verlieren. Nicht heute, nicht hier sein Hand glitten über ihren Rücken, entdeckten jed Leine, jed Kov, jeden Zuckerer Muskeln. Lena fühlt sich vollkommen ausgeliefert, und doch so sicher wie nie zuvor. Der Waggon sie herumski und zuwidmen, als wassaint die Intensität dieses Augenblicks. Du bist mein Schatten und mein Licht zugleich, flustert sie, beinahe ehrfurchtig. Und du bist mein Feuer, erwidert sein Lippen wieder aufhören. Mein Verlangen. Mein Chaos der Kuss wurde tiefer, fordernder, und Lena spürt, wie sich all die Anspannung, all das Verlangen in ihr sammelt. Ihr Körperbett, ihr Sinn explodierten in einer Symphonie aus Lust, Erregung und purer Hingabe. Sie verlor sich in ihm, doch paradox,
Sie fand sich auch selbst, starker, wilder, lebendiger als je easier. Bist du bereit, fragte lies, kaum mehr als ein Atemzug zwischen ihnen. Hocht sie, die Augen geschlossen, das Herz wie ein Trommelfeuer. Ich bin bereit lächelt, nahm ihr Hand, fahrt sie sanft, aber bestimmt, während ihr Körper in einem Rhythmus verschmolzen, der als übertrieb, was sie let hat. Die Dunkelheit sie, verschluckt gerosk, seit Raum, lies nur noch sie beid existieren. Jeder Augenblick war intensiv, berauschend, als werden Sekunden sie wickeden. Lenas Körper reagiert auf jed Berührung, jeds Flüstern, jed Bewegung. Sie kann nicht mehr unterscheiden, wo sie endet und begann. Als war Einheit, Schatten, fewer, Verlangen. Du bist starker, als du denkst, mermelt zwischen zwei Kussen. Zugleich zerbrechlich wie Glas. Aber genau das macht dich perfekt Lena Cookit, ihr Finger verkralten sich in seinem Rücken, sagen noch nachher, als könnt sie die Intensität festhalten. Ich have keine Angst mehr, flüstert sie. Nicht vor dir, nicht vor mir dan las uns den Rest der Nacht vergessen, antwortet seine Stimme tief und verbindlich. Als ihr spielt keine Rolle sie schloss die Augen, gab sich vollkommen hin, während die Schatten de Verlassenen Waggons sie umarmten und die Dunkelheit jeden Moment unendlich erschienen ließ. Als, was zählt, war der Herzschlag, der Rhythmus, die Berührung, das Feuer, das zwischen ihnen ladert. Und während sie in seinen Armen verschmolz, was Saint Lena, das der Schatten im Wagen nicht nur ein Ort der Lust, sondern auch ein Ort der Selbstfindung gewesen war. Hier hat sie ihr Angst abgelegt, ihr Hemmungen, ihr Zweifel. Und hier hat sie ein Feuer entfacht, das sie für immer tragen würde. Zog sie schließlich dichten sich, lies den Atem ihres Verlangens langsam zur Ruhe kommen. Ihr Sternen berührten sich, und für einen Moment herrscht vollkommen still, nur die Verbindung zwischen ihnen, ein Band aus Schatten und Glut, das kein Außen mehr durchdringen könnt. Dies ist nur der Anfang, flüstert seine Lippen kaum von ihrer entfernt. Der Anfang von allem, was noch kommen wird Lena nicht, spürt das Nachbeben in jedem Muskel, jeder Nervenbahn. Ich weiß die Dunkelheit de Verlassenen Waggons Schloss sie, doch sie fühlt sich nicht verloren. Sie fühlt sich lebendig. Brennend. Vollkommen. Und so endet die Nacht, nicht in still, sondern in einem Flammen mehr aus Schatten, Lust und ungesamtem Verlangen.